Bini dak nalitum press atum dak nitum IPHLC Central Committee long nalitum nak kahungri pertaminan bhana kero pilong bini nalitum bhan press atum bhan bini dak nitum IPHLC Central Committee pen nanga chop haponang ko alam thilang la pelong nitum ciklojonia brand bensi nitum la so rally ke pe doji bhan tum cisik pe dolo bon seta munira tum sai ka tiki lapen ke Marla hudbina posi sai gati ki garo eta tum pasik saldu na nei pamen pena joksi tum ate da bang tum indoi ponchelo lasi non pena pai tarigin koi August 20 ni bang sini tum APHLC Central Committee pen nil tum mass rally ke pedoi bhan tum kachi sik pona teng pen tum pedobon poplo la pen la bangso a mass rally ke pedoi nangko bathe bange la helo aprangsia bangke implementation of article 244A itum arjit include pen ningkan proxy cap so se 70 years so se itum kache song pon labang so article 244A kichun cherek pena jo karbiang long lapen di mahasa ordo ke isia bemar asam sipin cheplang tamona karbia khaya tum lapen tribal atum aputar lo gardo nang isai ketiki bang punon business iklem bang punon politics iklem bang punon ajada kam iklem bang punon setame la aputar lo gardo la dokolo lapen isi bemar asam cheplang tamona lasi lapang so bemar ka media thana bangke ekmatro upai sivelo lake article 244A autonomous state bangke ilitum la bangke chun serak nangko la pen lake constitution of gedotan lake ilitum central government aphan ke blame nai akam dawe ilitum asongja tung si mesen bulotante taxer bulotante article 244A ke lake already constitution Indian constitution of gedotan lo la pen ilitum APHLC pen nilitum la paso article 244A Akim mana bangke 6th schedule to the Constitution of India paragraph 20 ateng ben sikim nai hadak nalitum article 244A long langdam lo bulotan te thaklongi autonomous state jong si part jabi bulotan te 6th schedule to the Constitution of India paragraph 20 ateng ben si part jab nai pusen dage to lasi nilitum demand ke lalo article 244A paragraph 20 ateng pen pichun serak si rata ke mana bang pableng serak nangko lahalo lapen dak ilitum kachotoi dun elected members atum MP punon MLA tum punon ilitum kachotoi dun MP MLA tum bang parliament ong punon lapen dak legislative assembly dispute ong kusata article 244 alama bangke alam itum pin purdun de ha kalile thang bak de kunane piasa dor kiso ta ho kapre kalam sila tum pin purdun rong ti lasi la bangke tum APHLC pen bangke la bange chedon de lasi article 244A la bangke prab jinpen la bang pachun sarana ko la lo itu ma demand mangke hinia bangke professional grazing reserve la pen ke village grazing reserve PGR la pen VGR la so a PGR VGR la bang so area pen ang tamen ke bang atum ke bi ke chi atum la dak nang do thiplo la tum la dak nang do la illegal side legal bele ke do kali long le puta ve hana document sabe pin se atum la dak nang do lasi labangso PGR VGR pen abangke prabjin pen labangke la government along le kachiraya demand pen prabjin pen abangke labangke tharli serak nangji athela ke supreme court order ado hadak latum han ka tharli ji aphan komane police aphan komane administration aphan komane aphan parjuna lang kolam ave hadak alang bech mata fourth bit pugadi fourth bit mane parjuje pin pen amasi lake tharli atam nagi lasi la PGR VGR ke doan dak helang pi jot kali kopli long jot kali bon seta la Hauraghat constituency aro kedo uttor borbel la bangala langpher constituency long la Phonglokpet area PGR VGR long ledo la sona thakse non la pu bokajan ke dai na thu sita ningkan kwan pani ningkan ingkoi thong capen han tax long lepin council atum hala so grant gum yong te yada fry grant la haya grant long pen prap jin pen ke bike chetum han harle nangji lahaya ke mang dan sini tum pena mas rally pe upon huji la pen esona ke mang bangke 125th constitutional amendment act la bangke modified nai itu mari demand mang la nil tum totally oppose pukali seta la bang modified nai lasi la bang so 125th amendment act long ajhagaron ili tum karbiang long autonomous council mare karbiang long aphan la pena main ke 6 schedule hamara lo isi kapherin ni ason mate muaphi au we tomar ke no dak doko lasi lahaya system lahaya ron pen nilitum modified nai mate lahaya ron ajha kormu bangke pawida nai
lahai ke mang pen sing tum penap ar mu chejeng pe do ponji la si la so ar mu chejeng ka pe do la ken tum ar jiting klip pen ka chisik tang lo la pen district administration atum nil tum han permission ang pipet ma seta la bang so permission ang pipet pen posting tum kemang mate tum ka jesong ma ke la ka phichiru pheji bugali lo nil tum suluk so dakle klemi gali peaceful mass rally si pe do ponji ing samjin pen si mass rally pe do ponji la pen ada komani phan kang ton kang thi komani phan kang chegi phan komani phan ke thege phan la so mass rally ni tum ka pe do bugali seta la nil tum kemang teng article 244a implement serang nanji PGR VGR pen ang tan ke ban Bangladesh pen punon Bihar pen punon akapre kalong pen ke ban ke bige chetum handak pen harle serang nanji la pen 125th amendment constitutional amendment act aputha la so puta sidum che songji asil la memorandum la itum pi ponji pajir ponji district commissioner of la hello la si adima bang etum di phusi tum pathik pono la pen pena constituency ko ra drop pen srame ke bang i phan ka chisik side lo la sila constituency ko ra drop including NC Hill di mahaso penan tamil ada ongdung pen daki bangi phansi ka jesik dotang lo bosila baso program mangi tum ke phi bang pachi roi lo la bang so mass rally bang ke tum pe dokon pola pen ongdung pen da karbian long lo pen di mahaso lo hill strike atum inglong khai doan inglong so tum doana bang ke nang je tong dun pen je phansi nil tum hin ban chu lo permission ang pipe non violence men si claim po number 1 na clear lo la bang ke ing samjin men sini tum claim pon po la pen la data bang thulipu non ili tum phan people claim le dia punang puta hai APHL si tum pilo do clip punang puta hai non la so puthak paragraph 2 sub paragraph 7 la ke council voter list akimi ka pinchong la pen dak do de paragraph 2 sub paragraph 6 ateng pensi aja kong enang podak do delimitation di pine constituency ke thak koma tum se election thurima koma da khaidum se voter list ong do nai pu do stami short law paragraph 2 7 law make 1951 district councils are rules ke aja kong abilu akimi la thusi wan thusi la voter list council electoral roll voter list bangke pinchong nang pu kuntum high court nong ta case bidam lo hala bangsu cherapsi hai da hailu non aku implementation ke koma lo eklam po polo tan non ke to kom siam lo tuliram ro hang lo de claim ke de thenam to na mo mala phan la kali de lo pen ke tum permission na pide inde implementation da pachak lo non na question mangke herang ke to man mangke ni tung sikar juthupo je ke thantu gang tung lo je kopia posi non do boma siam dr tuliram ro hang kopia posi claim ke de a problem bangela ni तुम पे ना मांगे के क्लेम ना या पार्ट रूलिंग ना तुम से के क्लेम ना या पार्ट सी ni तुम जो थांग काली पिन अमुनी तुम ऑर्डिनरी अमुनी तुम जनरल पब्लिक तुम से के क्लेम ना लासी नीले तुम चुनी री बांगला हेलो अलांग तुम आजा कोंग दो कोले लाबांग पिचुन देनो पीपल से क्लेम कर दिया तुम आते इलेक्टेड तुम से के क्लेम नहीं के तुम इलेक्टेड काली तुम के कोना से तुम अथॉरिटी लोग जा कोंग दो तुम के नॉन रूलिंग तुम लो माते CM EM na tum si claim nang puda council no asila tum man sila so question na ge actually bang ge tharang ki tum bang ge arjudam nahi tusi nilihin pen bang actually nam ni question ma la ge pa implement je phana le tum pen pressure pi ni me aso pressure ki pi phan ko pi steps de ma wa nilima pen puelo ke theng ge chok ke lage tum lo teng man ke claim on der thing chocolate de so democratical way ta dolang ma di pressure pi phan ki not only thing ji tawla lagi pressure pi bali ma di sami democratically experiment to ni number 1 ke la se memorandum ako ni tum pithunang kokpo nile tum lapen governor phansda me lo nang kokpo athema ni tum kidam tang da me gulab chand kataria ki hai long ta tam lo je council tum gi puke voter list jitu la labangso paragraph 2 7 na ke lo at lo pusinai pu governor phan lo at lo pusinai khan amasi hada lo at ma lo le ma pune tum da lar dak panga chini dam je phange governor ke hai gulab chand kataria long dam lo alang biota nang pidono na pachini lo je not any single bill bre alang ngai pu niri denge isi not a bill da me pending abe la pen nang lele kusinang thano lar dak pan lo ende la so bill ke either karnalong talmas council tum lo le der lo kali ko tang ke ko mane chief minister ma se lo rong la sin tum kaida puwom lo je 163 article Indian constitution ateng pen si claim naima mate 6 schedule angdeng pi
inkoi BA pen BB ateng si claim nai makpo kai da chi than ver 163 article pen si lorong ko tang de lage chief minister council of ministers bote chief ministers of head ke di hala long sili po hala bange bang khang che ko emeli tu inde governor phan lu na paragraph 20 BA la pen BB la so teng bang ke governor discretionary power do aja kom do council dum la pen lop tang te isi implementation of bhange un de ji kusing ni matha da la bange athema unlike other mane plain district 6 schedule area long bangke governor pen council special relation do kachi phodo kachi rabdo la pen nili chini je constitution ateng si ke claim upon governor tumta claim clip ke pdg itip tip ni bange khang ta hi sitame itum puthor lo thuwa lote la bange tum chun deji ate constitution attack country si gonane ke hang dam poson de la le ka prek lo bala da constitution lo ka bi pin hormus ni tum demand no pulo tante la bange ultra wires pulo unconstitution to si pupo setame within the constitution within the purview of the constitution arlo ko pisi gidoma la so teng ke hang lo plante governor ta khang ke de jima ko sini lichini da la lo awe bange number 1 bange la lo memorandum pithu oi po la pen governor khanda ni tum un pote personally tum chitong nam da po pia yala number la pen kado kabi la so judgment pota do high court judgment itum pon po la lo ni jara